Boro? Ikoro. Ni hindi. Nogo thangnai. Ekbar phaina. Good morning, guys. Ang hai lamsoka ani YouTube channel o khe ang tabuk kha labar bagan ni nogo phirok tongo khe tini hingka khe nogo mwnai no je ani vlog o nugo making no mwnai no ang prank khaimani tangkha jani yang bachwi song kaka song prank khai phuru saimani thangkha borok hwnwi tongo. Biyang thangani pura hai call khailaijak. Ano tei kaisa mobile tongo khe ang phunugwi mankha, mobile kaisa bai bwla khe ang miya horo mwnai no prank khaikha. Ang Bangalore o thangwi tongo. Ang ta Agartala se hinwi bono onek prank khaikha, khaimani tini phungo call khaikha, call khainai ano swngo boro nwng hinwi khe ang saka, ang Monu par wngkha hinwi ang bono chalak saka khe ang paini swrapsa tongkhe no kaka call khaikha. Kaka call khaikha khe ang call receive khailiya khe aphuru game thwngwi tongo khe call receive khaiya wngwi tongkha. Hwnkhe ang paini thaising khe kaki call khaikha boro hinwi hwnkhe ang mwnwi sai tongkha ta nogo no hinwi hwnkhe borok khe ano a prank khaimani borok khe soichoi no hinwi ano hachalo thangwi tongkha nini laborok sabo rana sa nini mairok sabo naknai atonai hinwi onek hinwi tonglaikha. Tak nogo thangkhe dukjagano kaki khe joljagwi tongkha tangkhai ni thang hinwi nai. Oma, ano bisingse tak nogo thangkhe tamjani no mwnai hinkhe to bini dolong nogo miya thangkha khe ang miya horo prank khaikhe no bo tini phung hai kheno phaikha. Phaikhe kheno ani charger rok ani ri rok ani bag rok pura check khainai rikha hai thangkha nai khe bo khe call khainai olo last call khai saka nwng thaya chalak khe sao hinwi nai. Hwnkhe ang saka chalak hwnkhe tongdi ang thangjak si amo hai hinwi sajak ta khe tabuk nogo thangkhe sai mansinai tamo abono ani vlog no kisa nai tongo do ang prank khaimani ta kaka song bai tamo hinwi hinjak ang tabuk thangkhe bachwi bachwi bo onek joljagwi tongo. Tang biyang thangkha, biyang ukukha. Miya hor, ang mane miya horo kisa mai chaliya, do tin mukri phainai thukha bwla. Mai bo chajak miya horo mai chajak, ang khe bachwi song onek chinta nangjagwi tongkha. Miya horo bo mai chapaiya. Doga phiyok di hinwi bo phiyok ya, akuya hinwi nai. Abono tang nogo thangkhe bahai jani hwno, amo kiri tongkha. Bisir bak le kaikhi bai no hinjak rang tak thangkhe. Hinkhe nai tongdi ani vlog no paya sak. Pa nokha somani laba rabai nai phai tongma khe nokha somsukha watwi waisinai tini le. Thik tongo chehra thwngjakmani. Bahai kha. Thik tongo. Sargo ri talang thang ang beng tala. Ang labar se rai tam baira sanai. Ama ang making no se sengra thungo miya horo. Am sa hawai ta. Tata. Ang bono thwngna bagwi se khaikhe. Kaki joljagmani oma. Mai rai tong. Buini prank khaitiri bo se. Ang miya tei kaisa phone tangkha tei saima kamo. Bangalore ma khane da. Bai ang sakra prank khai. Kaham wngkha ta. Han kapti kapti khe sar tongo ang piriya bo sungkho tiro ano. Tene. Bahai tamni dara. Tripura ni baire thana khe hamra sa hinwi sao ba. Sido ano sa oro haino hinwi saka ta ang bono. Samiya bwrwi rok strong thana hinwi khana bwla sa hinwi swngo ba. Wngkha na ta bwrwi rok phone strong thana khe na ta hinwi saka. Nwng le basa swng tam sar no kaka si call khaikha, call receive khaiya. Ampai kaki call khai, kaki ano morajat ta khe thang nogo jabe ani. Hai, nwng sai khe ba. Sari khe tang sai mano nwng prank khai tong kha ne. Nwng kun dino thang ya ne ang sai man tong ni da. Hwnkhe nogo thang nani. I phaio. Sabo? Sara. Boro? Ikoro. Ni hindi. Nogo thang nai. Ekbar phai na. Bagan ni je phirogwi phai phuru thangkhe nogo thangwi tongmani, tabuk thangwi tongkho. Hwnkhe buphuru no watwi mano, omtwi saimaliya. Hwnkhe Ang prank khaimani mwnai songno onek khe rochakha. Hwnkhe guys, chini para o tini watwi wajak, tangkha ba aswk dini pore satung tungmani, marong sok hwnkhe tini nokbar bai watwi phaikha khe thalik rok bai thangkha chini, hwnkhe thaichuk bwthai kumun kumun tongmani kwrai baikha, hwnkhe o yango naising naidi, ahai pura watwi hom hom khe phaikha, aswk dini pore se phaisio. Satung ma khe. O, hwnkhe tabuk wngkha khe watwi thagini chwng bazar o kisa phaijak, manwi painani hinwi mwnai song bai hwnkhe tamo tamo paijak, o, nokno phunukgano naitongdi.